ass-agi-ni n wass wis 9 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, d ayen ara yesferḥen mebla ccek imferǧen n terbaɛt n la JSK, imi tarbaɛt-nsen terbeḥ s yiwen ugmuḍ neɣ résultat yessefraḥen diɣenni, 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Rapide n Relizane, dakini deg unnar umenzu n Nuvember, d timlilit yebdan ɣef 5 n tmeddit, yesselḥa-tt umfarag Touabti, iɛawen-it Buzit, Belleɣma, Bucnab. Ad d-nini kan ayen i d-yerran lwelha tamezwarut d iswiyen akini, iswiyen i d-yewwi Nnezla di dqiqa tis 54, yerna-d wayeḍ Ben Sayeḥ deg umkan wis 57, yerna-d wayeḍ Nnezla diɣenni di dqiqa tis 60, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, d acu kan, malheureusement, yerra-t i Ben Sayeḥ di taggara n uḥric amenzu n temlilit akini, yerra-t am penalty, et c'est dommage, tigi agmuḍ ad yali 4 yiswiyen ɣer ulac. Meɛna ulac fell-as, ayakini d ayen yessefraḥen, imi tura akka la JSK tuli-d, tuẓ-d cwiya di le classement, tuli-d armi d amkan wis 10 di tilɣuɣa, donc c'est s 10, amek i s-qqaren, surfet-iyi, s 10 tnuqqiḍin. Voilà. Donc, d acu ad d-nini, ad d-nini kan, mazal tura akkagi, mazal d yiwen le match yetteddu akkagi gar l'USMA akked Lmuludya n Wehran. Atnad ulac ar ulac akkagi di dqiqa tis 54. Timliliyin nniḍen i d-yellan, tella-d Biskra texṣer deg wakal-is zdat n CR Belwezdad, Nnad texṣer deg wakal-is zdat n Muludya n Lezzayer 4 yiswiyen ɣer 1, Larebɛa texdem match nul nettat akked Lwidad n Tlemsan, l'Olympique Lmedya texṣer deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Paradou, Celɣum Lɛid terbeḥ deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cclef, Sṭif nettat terbeḥ deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n CSC, CS Constantine. La JSK terbeḥ deg wakal-is 3 yiswiyen ɣer ulac, akka wen-t-id-nniɣ. La JS Ṣawra diɣenni ur terraṭ ara NC Magra i terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, d acu, amek i d-teffeɣ tura. Ad nwali le classement kan akka s lɛejlan ar wanda i tewweḍ. CR Belwezdad attan deg umkan amenzu s 20 tnuqqiḍin, l'US Biskra deg umkan wis sin s 16 tnuqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil nettat akked la JSK. La JS Ṣawra attan deg umkan wis tlata s 16 tnuqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Sṭif attan deg umkan wis rebɛa s 16 tnuqqiḍin, turar akk timliliyin-ines. Lparadu attan deg umkan wis xemsa s 15 tnuqqiḍin, meɛna tesɛa tlata temliliyin i yettwawexxren. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ṣṣumb akkenni alamma JSK deg umkan wis 10, d acu tesɛa 10 tnuqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, gar-as akked Biskra, dagi deg unnar umenzu n Nuvember, gar-as akked l'USMA, dihina deg unnar n Ɛumar Ḥamadi di Lezzayer Tamaneɣt. Ad nini kan, la JSK, timlilit-ines deg wass wis 10 tilɣuɣa, ad d-tili deg unnar n Cclef, zdat n Cclef, Cclef i ixesren ass-akini, akken wen-id-nniɣ, texṣer 1 yiswi ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid, di Celɣum Lɛid. Voilà le tableau général. Donc, bravo pour l'équipe de la JSK i irebḥen akkagi, ad s-nini, voilà. Voilà, tanemmirt, tessefṛeḥ terbaɛt-agi n la JSK, ass-agi tessefṛeḥ imferǧen-ines, ad isdum Ṛebbi lxir. Voilà, icba-d Ṛebbi tseddu ad ay-bloki le système-inu, donc il vaut mieux ad neḥbes le live-akini, ad nuɣal ɣef 9, ad nwali amek l'USMA ar wanda ara tessiweḍ temlilit-ines, ma yella ad terbeḥ neɣ ad texṣer zdat Muludya Wehran, neɣ ad qqiment akka, match nul ulac ar ulac akka di dqiqa tis 56. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, icba-d Ṛebbi bloki le système-inu, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, tsellem-d kan, tsellem-d kan i ṣṣut-inu. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlilet, bien sûr, di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi. Ar tufat, bien sûr, surfet-iyi, xeṣer-iyi, iruḥ-iyi, truḥ l'image, truḥ l'image, ɛla jal les logiciels akini i ɣ-d-itteddun, tteddun-d les logiciels ɣef les micro-ordinateurs, ur tettakiḍ ad ak-id-ffɣen, dɣa ak-rwin lḥala. Voilà, d ayen d-yeḍran, malheureusement, un logiciel ur f-bniɣ ara, yuli-d weḥd-s, akkagi, bac yebluki-yaɣ tilufa. Azul Ɛli, c'est bien pour la JSK, akka t-id-tenniḍ, bien sûr. Ḥakim, anwi d-yekkan akkit dihna, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akka yid-neɣ. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.